¡Tengo calor! No creo que lo valga. ¿Y no se lleva a la tienda de cómics o no? ¿A dónde vas? Eso solo es una parte. Te daré el resto. Usaste ayer, el martes. Definitivamente hay que lavarlo. Con licencia de conducir. Y significa que en esta casa no hay tal cosa como una llevada. ¡Mamá, tengo calor! Planetario. Ya hice tu tarea de cálculo. La ¡Ven!